whaktai am tunai whaktai a whaktai mo ang tia whaktai sa saan pa ay ngalua ngalo whaktai o magtato whasolonga ile fionga ya mangele Henry ma Lucy Payne o ile vanga le famulmole mangele olei ia lausa soanga fasamol nei famolmole mangele Henry ma Lucy Payne e tatala lo sasanga ile ono afeta la faftai Soai mai hein sau a siosi mai aneta a soai mai hein sau siosi mai aneta a mai alea ona so mai leo marseu se fulu na matua ya marseu se fulu so mai le mamasi tina le sina masi ol fasolonga ngata to sa sang fasamoa e amata sa sang fasamoa mai hein sau siosi mai aneta ile lima afeta la faftai ayo te tala te whale oloa i si osi ro te pāu tuaina o mai. Ia, o le wala watu i tionga maruseu, i nā matua i a se fulu, ia o lau sa sanga whasa monei, o na so mai le mamasi le sina i tua, o so mai ai ma soe laloata, whale lau whai, ia o le whasolonga nā whamolmole. Ia, so ia.
Manseu ia fa per pe ia ai ngalua malo fa tai ia ola so me malesina masi ia sa unu mai o i tinale fa molmole amata sa sa nanga le lima afetala mas amai alea ola so mai le amalefio ngai amasoi la loata Faftai sasa, faftai mau popo, faftai pa ia ai ngalua, malo sasa, faftai le sina, ia ola soai ma le fionga ia masoi la loata, ma fale lau fai, ia e amata le latu sasa anga i le ono afi, a maea le sasa anga lea, ia ona tato alolole tato tese, ona to soa tule malisi vaenga, mole, faftai.